vraie maudition pour la société. Paraît que dans son cœur, il y a que de la ch'tiveté. Parsoun, c'est son nom, son pays, son âge, les murs. Comme ça. Dieu, c'est pas de la boue, fait que disons les bonnes armes de son voisinage. Et on fait le signe de croix sur son passage pour conjurer le sort. Dieu, protégez-nous, in nomine Filii Sancto Spiritus, ont rencontré l'autre, le savez-vous? C'est Jean-Loup. Qui a pour ami que les bêtes à malchance? Les aspis, les couaires, les grands ch'tilous, et les grappots, les souris chaudes et les hiboux, c'est Jean-Loup. Ses fleurs à lui, les arbres à sa convenance, c'est les ortruges, les échaussis, les oux, les fausses poterelles, la ciguë et le chimau. Puis la connaît toutes les poisons de la science, c'est Jean-Loup. Qui va à mes nuits dans les vieux cimetières grobiller les os des morts? Et qui va les soirs de pleine lune avec les sorcières au bois du pendu tenir le grand sabbat? Et les nuits d'hiver, si des lavandières tapons du bateau et à la fonde en dessous, savez-vous qui mène tout ça, le savez-vous, hein? C'est Jean-Loup. À vous rencontrer le tournant, la birette, avec son drap blanc dansait sur le carroué, et que jouait au clair de lune à la cachette en grignant des dents derrière la vieille croix. Ses yeux terluisants, c'est comme deux flambées. Ah, v'là que la peur vous met les jambes à bout de cou. En sauvez-vous pas, le fantôme est devant vous. C'est Jean-Loup. Faut les voir, ben en alignement. Faut les voir à soleil couchant, ou devant la lune à demi-couverte, à l'heure que la brande est déserte, comme un sabbat de démons cornus. Ça fait sur le ciel des poings tendus, des doigts crochus, des gueules ouvertes, avec des griffes et des fourchats, gesticulant dans la nuit verte. C'est-y pas le menu de loup, là-bas, sifflant sa limousine ouverte, vous le follet qui est juché là-haut, au fait du plus grignot des têteaux?